with you. and with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "A little while and you will no longer see me, and again a little while later and you will see me." So some of his disciples said to one another, "What does this mean when he's saying to us, 'A little while and you will not see me, and again a little while you will see me'? And because I'm going to the Father." So they said, "What is this little while of which he speaks? We do not know what he means." Jesus knew that they wanted to ask him, so he said to them, "Are you discussing with one another what I said? A little while and you will not see me, and again a little while and you will see me? Amen, amen, I say to you, you will weep and mourn while the world rejoices. You will grieve, but your grief will become joy." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. We continue to meditate on the brief history of Fatima and the messages, and we make our interpretations in the light of the Catholic teachings or catechesis. After this series of homilies on Fatima, hopefully we finish. We'll start with the Holy Spirit as we prepare for the Pentecost on May 23rd. Part of our preparation for the fiesta is our meditation, of course, on the messages of Fatima. And of course, the message of Fatima is peace in the world, related also to her title, Our Lady of Peace and Good Voyage. And then I plan to, after the Holy Spirit, we continue with the church, most especially the Archdiocese of Haro. So we'll also try to learn more about the Diocese of Haro, the history, short history only, and then of course La Paz Parish. Because our theme again is to feel with the church and to think with the church. So, related in tanan, Mother Mary, Holy Spirit, Our Lady of Peace and Good Voyage, and then 500 years foundation or arrival of Christianity in the Philippines, most especially in the Archdiocese of Haro. Then hopefully we'll finish with the Archdiocese of Haro and we start another series. Kung ano dira, it could be like the Blessed Trinity, Corpus Christi, para na sa June naton nga mga food for thoughts naton. We continue sa promise sang Holy Rosary na butang diri, whosoever shall recite, that's the 6th promise, or the 7th promise. Whoever shall have a true devotion for the Rosary shall not die without the sacraments of the Church. So this promise highlights the benefits of obtaining the most possible graces at the hour of death via the sacraments of confession, Eucharist, and anointing of the sick. Being properly disposed while receiving these sacraments near death ensures one's salvation, although perhaps with a detour through purgatory, since a final repentance is possible. So, kung padayon kita nag-pray sang rosary through devotion, may promise nga hindi kita mapatay nga wala sang benefits of the sacraments necessary for our salvation. So, kahapos lang mag-ensure, pray ka sang rosary. Of course,
Hindi na niya sa baba lang, kundi ginadispose mong imo kaugalingon to receive the grace. Because rosary is sacramental. Meaning to say, the grace is the sacrament. Pero kung naga-rosary ka, gina-prepare ka sang rosary for the sacraments. That's why ginatawag siya nga sacramental, similar to the sacraments. Pero preparatory, instrumental para sa sacrament nga ginhatag ni Kristo. So, meaning to say, sa tao nga nag-pray sang rosary, sincerely and with devotion, kag sa tao nga wala ga-prepare sang rosary, kabaton sila sa mga sacraments. Halimbawa, kalasalon. Pero iniya ang nag-rosary, prepared siya para sa grace of the sacraments of marriage. Prepared niya ang nag-rosary for the confession. Prepared, much prepared ang nag-rosary mag-receive sang sacrament of the Eucharist. Sang sa wala naga-prepare, predispose sila kaugalingon. So ang rosary is sacramental. It's not a sacrament. Okay? Pero naga-prepare siya sa iyo. Okay? So, kung ka sang kalayo, ang sacraments, lag. Ang sacramentals, mga dried leaves, kag mga papel, na ti kung sindihan mo ang lag, nga lag hindi dayon magsindi na, hindi siya dayon mag-operate. Pero kung may kalayo nga gamay, devotions, na dasig siya, magsiga. So kinanglanta ang mga, hindi lang ang lugs, nga 7 lugs, kundi kinanglanta ang mga sacramentals, gagmay-gagmay nga mga kalayo, mga ano da, parang madakop dayon devotion, pagdakop dayon dasig ang aton fervor kapag tubo sa faith. So muna ang purpose ng sacramentals, ga-prepare sa aton. We continue with the story of Fatima, second part. Wala naton nga ang first part, nagpakitang angel of Portugal, angel of peace, kag suno sa mga interpretation, it's Michael, Saint Michael the Archangel, ang nagpakita sa mga kabataan, kag nagpa-communion kay Lucia, host, kag sa duha ka bata, si Jacinta kag si Francisco, chalice. Okay? So kanami sa ilang ila first communion niya, angel ang naghatag sa ila. Take and drink the body and blood of Christ Jesus, horribly outraged by ungrateful men. Repair their crimes and console your God. Then the angel prostrated himself again in prayer before disappearing. The children did not tell anyone about these visits of the angel, feeling an interior necessity to keep quiet about these events. Now, on May 13, 1917, the 3 children took their flocks out of pasture in a small area known as Cova de Iria, or Cove of Peace, Cave of Peace. After lunch and the rosary, they suddenly saw a light flash of something like lightning, followed quickly by another flash in the clear blue sky. They looked up to see, in Lucia's words, a lady clothed in white, brighter than the sun, radiating a light more clear and intense than a crystal cup filled with sparkling water lit by burning sunlight. The children stood there amazed, bathed in the light that surrounded the apparition, as the lady smiled and said, "Do not be afraid. I will not harm you." Lucia, as the oldest, asked her where she came from. So unagin nga hambal sang mahal nga biriyan, do not fear. Kay kung mag-intervene ang Diyos sa kalibutan, wala siya nagadala fear. Pero kung ang tao gani mag-intervene, gahadlok kita. Ang tanawa ko na gahadlok kita, virus kagatuda, hadlok kita. Basta tao gani mag-manipulate, fear ang dalaya. Ato hadlok naman to sa Palestinian kag sa Israel to. Fear. Hadlok. Latnan sang virus, hadlok, tanawa lang atmosphere sa buong. Fear. Pero hindi iya reverential fear. Fear iya sang kamatayon kag Pero ang Blessed Virgin Mary hambalya, do not be afraid.
I will not harm you. Lucia, as the oldest, asked her where she came from. Diin ka naghalin? Diin ka naghalin? The lady pointed to the sky and said, I come from heaven. Lucia then asked her what she wanted. I have come to ask you to come here for 6 months on the 13th of the month at the same hour. Later, I shall say who I am and what I desire, and I shall return here yet a 7th time. So nag-greet siya, do not be afraid. Amo na pero may greetings sang Ginoo sa tao. Do not be afraid, Mary. Do not be afraid. Siyempre, mahadlok ka kay extraordinary nga vision. Tapos, so, I will not harm you. Meaning, ang presence ng Diyos, wala naga-damage sa tao, naga-perfect sa tao. So, do not be afraid politics. Do not be afraid economics. Do not be afraid world. Kung simbahon mo ang Diyos, hindi ka madukulaan sang power, hindi ka magpukuhaan sang kwarta, hindi pagkuhaan sang asawa o enjoyment o pleasure, kundi i-perfect lang, i-sanctify lang ang imo kabuhi. When you welcome God into your life, hindi na pagkuhaon ang imo goods and goodness, dira. I-perfect siya. Galing may mga tao na kung magsulod ang Diyos sa ila kabuhi, nadlok sila, kay kontra nila, kay balaan nila sa wayon sila sang Diyos. Hindi na sila kapangawat, hindi sila kabutig, hindi sila kadaya. Nadlok sila. Hindi na sila ganansya. That's why ang kahadlok nila nga kontra nila ang Diyos, kaya ang Diyos obstacle sa ila plano. Siyempre, obstacle, good man, kaya may limit ang gihatag ang Diyos. Hindi nyo pagtanduga ang tree of life and of knowledge and life. Knowledge of good and evil and the tree of life. Meaning, hindi ka mo maghimbal sang morality, ang Diyos lang mahambal what is good and what is right para sa imo. Hindi ka mag-create sang imo morality. Pamati ka sa Diyos, kay siya na ang mahambal sa imo sang what is good for you and bad for you. Pero kung wala ka sang Diyos, ikaw mag-create sang what is good. Hambal sang Diyos, pamatay tao, bad. O, tapos imuon nyo yung okay, yung pamatay tao. Ikaw nag-create sang imo moral standard. Sige, ginambalan mo pamatay tao, okay. O, imo bata pat yun. Kundi, balik sa imo. Hindi ko ginhambal mo, hindi pwede mamatay, bisan sinuda. Kung iban nga tao, pwede patyon, tapos imo apo, hindi pwede pagpatyon. Di ano nang standard na pwede manguha to sang ano. Kung ila, di kag imo diriya sa imo tanom di. Di okay man kwaon na, hindi okay, ati. Kung para sa iban, okay, hindi sa imo okay. Di ano nang standard. Pero ang Diyos ng balat, no, tanan, universal, absolute, bisan di ka makadto. Bisan dito ka sa bulan, o dito ka sa Mars, o diri sa dalom, o sa dulan, tubig to. Hindi pwede magpatay sa submarine to. Kung dira ka man gano, hindi pwede. Kung dito ka man tago to sa kung ano, hindi pwede. Universal, absolute. Hindi pwede magpatay. Self-defense pwede, hindi man naya patay. Patyon ka mo, di self-defense ka. Palapit ka di. Ikaw mo mapatay, ginawarningan. Pero kung ikaw ang aggressive, hindi na. So, sample ko lang ini, nga kung wala sang Diyos, nagaka-distort ang aton moral standard. Pero kung may Diyos, purify kita. So, amo gini-permit, do not be afraid to welcome God sa kabuhi sang tao. Nati kung welcome ko nito, hindi na ako kadaya sa negosyo ko. Do not be afraid. Primero, property ka gamay, kaya nagdaya ka sa una mo. Pero in the end, God will arrange things. The lady pointed to the sky. I come from heaven. So halin siya. Halin to sa langit. That's why ang aton giya halin sa langit, hindi halin sa duta. Ang aton ultimate guide.
Pamati kita sang guide nga halin sa langit. Hindi kundi indin nga halin to. Kaya kung tawo lang mag-guide sa aton, a blind guides a blind. Tiding kita maano, hambal ni Kristo, kung ang bulag, magiya sa bulag, din makadto, kanal. That's why tanan kita, kinanglan sa langit, mamati, sa mensahe, ara sa Bible. Lucia then asked her and what she wanted. I have come to ask you to come here for 6 months. Kaya ti mai-reveal ang mahal nga Birhen. Lucia then asked if they will go to heaven and was told yes. Oh, I come from heaven. Ambal ni Lucia siguro, ti ano ng heaven? Pwede man kami da kakadto? Kita niyong reaksyon niya. So, focus dayon sa heaven. Hambal sang mahal nga Birhen. Ikaw ya Lucia, makakadto sa langit. She and Jacinta would go to heaven, duha kamo. But Francisco would need to say many rosaries first. Okay? Bayi lang kasulod sa langit niyo. Laki yan. Damo guro sa laya ni Francisco. Okay? And of course, sulod tanan kita sa langit. No? Pero nakita diri nga, si Francisco iya, may purify pa sa iya. Siguro medyo, balaan mo na. Okay? Hindi siya kadirekta dito sa langit. Ma-pray siya sang damo nga rosaries. The lady then said, are you willing to offer yourselves to God and bear all the sufferings He wills to send you as an act of reparation for the conversion of sinners? Libagulo mo nga tatlo ka bata, ipapasanon mo sang kalibutan nga ni. Pero of course, ining mga mensahe, representative lang ng tatlo ka bata. Ang tatlo ka bata, humanity ina. Hindi na sila nga tatlo. Kundi ginpili sila to represent humanity. So, daw naghambal ang mahal nga Birhen sa humanity through the representative Jacinta, Francisco, Lucia. Ti handa kamo nga maghalad sang inyo kabuhi sa Dios, kag dalon ninyo, pasanon ninyo ang inyong mga pag-antos nga ipadala sang Dios sa inyo bilang kabayaran, bilang inyong offering sa pagliso sa mga makasasala. Kung tanawon mo, tinga tatlo ka bata, pasanon mo ni, sala sang kalibutan, kayo nahambal. Lucia, speaking for all three, so leader nila si Lucia, speaking for all three, readily agreed. Then, you are going to have much to suffer, hambal sang bahal nga Birhen. Pero may konsolasyon. But the grace of God will be your comfort. Hambal ni Lucia, yes, yes, yes. Hambal sang mahal nga Birhen, nate, preparar ka. Damo gidi mo pag-antos. Pero, tagaan ka sang grasya nga madala mo inatanan. Lucia recounted that at the same moment she said these words. The lady opened her hands and streamed a light on the children. Tagaan niya sang light that allowed them to see themselves in God. So do may vision sila nga amuning padulungan niyo. May konsolasyon sila. The lady finished with the request, say the rosary every day to bring peace to the world and end of the war. With that, she began to rise into the air, moving towards the east until she disappeared. The children got together and tried to think of ways they could make sacrifices as the lady had asked. Ahay no, mga inosente, di ano yung muuntan ni? Di na ako magano. Kung siguro pang bata nga mga inosente, guro no, hindi na ako mapaugtas kay mama, hindi na ako. Okay, so lain man siguro ang ila. Of course, may grace sila dira. Resolving to go without lunch and pray the full rosary. Hindi na kita manyaga, ma-fasting kita. Kag imbes nga makaon kita, ma-pray kita sang rosary. Francisco and Jacinta received more support from their parents than Lucia.
Ti sa Lucia, masuffer mo, much mo. But the attitudes of the local inhabitants range from skepticism, doubt, to utter contempt. Na, ginkontra nilang pata. And the children thereby suffered many insults. Mga buangit ka mo, mga ano ka mo da, imbento naman ka mo, bala mo naman. They would have much to suffer, just as the lady told them. So, makita naton duha ang hambal sang Blessed Mother para ginapangayo sa bata para sa peace in the world. Sufferings voluntarily accepted and offered to God, and prayers, most especially the prayer of the Rosary. Kadamo na sang aton ginapang-ubra, may mga dialogue na kita, may mga kung sino pa tong ambasador, may kung sino pa tong mga nong, hindi magera. May kulang. Nami man to, tikay na maintain, pero may kulang. Ang kulang, wala gintuman, wala gintuman tanan ang hambal sang langit para sa peace of the world and end of the war. So pareho bala, nagapangita ka sang gamit sa imo balay, kutsilyo o gunting. Hala, sige pangita mo to. Paano kut man, paano? Gali ang gunting, ara mo lang sa tupad mo. Wala mo lang nakita. Namin sina, damo na aton pangita kundi ng peace ini. Hari man lang ho, rosary. Ara, muna ang makomplete sang aton task. Prayer and fasting. Kung hindi na paghimuon sang tao, hindi mahagan-hagan ang gera sa aton kabuhi. That's why panawagan sang Birhen, pray and offer your sacrifices to God. Ang wala pagatuo sa Dios, mahambal sa inyo mga buangit, superstitious, ano ng rosary nga na, masulbar ng kalibutan, problema sa kalibutan. Kay ikaw na tanaw ya. Pero balaan naton, rosary, kay ang ginatanaw naton Dios. Kaya mo malang nang ginapangayo sang Dios, nga partisipasyon naton, kag aton mapakita ang aton voluntary, nga ano, and then ma-intervene siya. Kaya ang Diyos wala nag-intervene kung hindi ka gusto. So ipakita mo anay nga gusto mo, kamo lang gina, sufferings and rosary. Kag ibubo ya, i-unleash niya, nanamian ko na sang term. Ara na. Pero ang ma-unleash siya ang mabukas sang grasya. Kung ang tao, kag damo nga tao, ilabi na gid ang mga leaders ang simbahan, magpati sini nga ang sufferings offered to God. Kag ang prayer, most especially sang rosary, tanan abi kita sa lapas no, naga-pray mga Katoliko. Kung alas 6, galanog gid sa mga balay, sa ano dira, sa mga nga daog ngaling kay pila ka bilog lang ang nagahimo sini, hilamunan mo diri, padlapad pa hilamunan mo diri, tapos mo na diri, sige lakat mo, pagbalikid mo, mahilamon naman sa likod. Pero kung tanan kita maghilamon, bala, tanawon takon. At so'y pila lang kabilog nagahilamon mo, panghilamon. Kung 3 man lang kamilog, 4 hektarya hilamunan ninyo, igo mo't isa kasimana, ginagyan mo, nanubo naman to ang ilamon. Pero kung tanan kita mag-ilamon, tanawon ta ko may daog na. That's why kinahanglan tang partisipasyon sa aton prayer. Ikaw, importante, imo prayers, bisa ng bata nga gagmay, importante. Hambal biran, pray. Kag i-offer niyo ang inyong sacrifice sa ako. So mahal nga Birhen, padugangi ang amon nga mga grasya sa Dios, kag damuang kabataan nga mag-rosaries kami kun gabi diri alas 6. Kaya mo nang amon contribution sa aksyon sang simbahan all over the world sa pag-implementar sang ginapangayo sang langit. Pray the Holy Rosary every day. Amen. Father, you sent your Son to teach us and to give us eternal life, and you sent the Blessed Mother to remind us and to give us the weapons against the evil one, the Holy Rosary.
Let your people appreciate more this prayer and therefore harvest the fruits of protection and strength through Christ our Lord. Amen.